E pamakaing malambat ing milabas a panawon. Kanitang lintoya et yodas, ape pakilalang metong yang matenakan. Ating mekag apataralan na tao, karing mekyabe keyo. Dapot, petere, at misambulat la ring talatukina, at limbugya ing kilusan at tinatagna. Kaybat na nita, linto naman ihudas ataw Galilea. Kanitang panahon amerapat ing sensus, menikwaya namang dakal at talatukina. Dapot, peterya namang iti at misambulat la naman ding talatukina. Uli na niti, ing mumukahi kong eni, paboren yulan dilira ding taong deti, ibulus yula. Nung iting katatagan o iting kilusanda, metong yang katatagan tao, misalbag yang dili na. Nung king kamatutwanan ibat yaking Diyos, emu ing eyula sambutan, nune miras kayo paketang kabilyan ay ing Diyos mismo, iya ing kayong pakilabanan. Tinggap na ning konseho ing mungkahi ng Gamaliel. Pepayaus dalang lungub pa si Bayo ring apostol at inatulan dalang mabarug latiko. Kaybat, tintuan dalang ena magsalitang pa si Bayo king lagyo ng Jesus at layon da nalang binulos. Mekwalang kitman tula ring apostol king harap ning konseho. Uling ila, mayakit lang karapat dapat dumalan kaligaligan. Alang-alang king lagyo ng Jesus. Tuturula aldo-aldo king templo at karing pibale-bale. Alalang tuk ng tuturo at manaral king mayap a balita tungkol kang Jesus ing Kristo. Ing amano ning Ginoo. Dalit a pakibat ing pong pakibat tamo. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Ulitan tayo po. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Ing Ginoo ing kakong sulu at kaligtasan, nino ing kakong pitakutan. King panganib ing Ginoo ingatan ako, nino mo ing pitakutan ko, pakibat po. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Metong mong bage ing adwan ko king Ginoo, at metong mo ing kakong pagnasan. King templo na sa karin ko manuknangan, king kapilan paman. Ban kakong tangalan ing kayang kayapan, at turuna tanggapan, pakibat po. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Itiya ing paniwalan ko, takman ko ing kaya paning Ginoo, keting kasalukuyan a panawon. Manalig ka king Ginoo, emo painan ing lubmo, at eka tatakot, manalig ka king Ginoo, pakibat po. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Talakad ta po. Ing Ginoo manatili kekayungan At keka antimurin, pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Kaybat na nita, dinalakit ya i Jesus king kangat bana
ning dagat-dagatan ning Galilea. Tikyan dering dakalataw, uling ikidala ring milagrong depat na, king pamanulo na karing masakit. Minukyat ni Jesus kim bundok-bundukan at karin linukluk yang kayabed ring alagad na. Malapit na kanita, impa maglagpus. Ing fiesta daring Hudyo. Anyang luwe na lang Jesus ding makapadurot, ikit na lang lalapit kaya ring dakal ataw. Nga nakang Felipe, no ka rin tamo saling tinape, ban apakantala rin taong areti. Balo ng Jesus nung nanong daptana, at sinabi na iti, baneng subukan i Felipe. Nga nang may kibat Felipe, ela managyu ring panyaling tinape, ring adwang dalan asalaping pilak, ban makapangan niya imbalang metong angyang ditak mo. Ing metong karing alagad, i Andres, akapatan ng Simon Pedro, sinabi na, ating metong ay anak alalaki keti, amig bakal 5 tinape, at adwang asan, nula antideti para kareting dakal ataw. Nga ng Jesus, paluklukan niyo la ring tao. Madikot yung lugalay ta, anya rinukluk la ring tao. Mikit kumulang lang 5,000 ring lalaki. Kinwala ng Jesus ding tinape, anyang may kapasalamat ni King Diyos, pemyen la karing pakaluklok. Makanyan mo naman inggewa na karing asan, mirinan lang ding tao hanggang bisala. Anyang kinabsilangan, sinabi na karing alagad na, tipunan nyo la ring pisi-pising mitagan, ban alang masayang. Anya tinipon dala ring pisi-pisi ay pat karing 5 tinapeng, at akat mo dala ring 12 karing tagan din taong mengan. Ngarang sinabi ring tao anyang ikida ing milagrong depat na, tunepin ya ing propeta at datang ketiking yato. Balo ng Jesus kimburireng lapitan, ban pilip tandeng gawang ari, anya meko yang pasibayo, at mintang magdilidili king bundok-bundukan. Kaluguran kong kapatid, may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Maya pa bengi po kaya kayungan at kumusta ko po. Magandang gabi rin po sa mga taong nagsisipanood sa kanilang mga tahanan ngayong oras na ito. Ilang beses na rin po natin nadinig ang Ebanghelyo tungkol sa kung papaano pinakain ni Jesus ang mahigit ng 5,000 katao sa pamamagitan lamang ng 5 tinapay at 2 pirasong isda. Ito po ay isang napakalaking milagro sa ating mga ebanghelista dahil silang 4. Ito lang po ang milagrong ginawa ni Jesus na nasusulat sa 4 na ebanghelyo. Ano pa po ang pwede nating tignan at pagnilay-nilayan tungkol sa malaking milagrong itong ginawa ni Jesus na pinakain niya ang mahigit na 5,000 katao sa pamamagitan lang ng 5 tinapay. Marami pong nagsasabi, mga eksperto sa Biblia, pati sa lumang tipan, pati sa bagong tipan, marami po nagsasabi na pagdating daw natin sa langit, wala nang gagawin doon, kundi kain ng kain. Masarap na handaan ng fiesta, sagana sa pagkain, walang tigil tayong kumakain, masaya kasama ang Panginoong Diyos. Ang langit daw is a big feast, malaking fiesta. Maraming pagkain kung saan lahat ng nandun
ay nagsasalo-salo, kumakain kasama ang Panginoong Diyos. Kaya pag sinasabihan po ako na, Among, tumataba ka yata, sinasabi ko lang, nagpa-practice na po ako para sa langit. Kasi pagdating sa langit, wala tayong ginagawa kundi kain ng kain. At kahit ang Panginoong Jesus, madalas sinasabi niya, inahihintulad ang kaharian ng Diyos bilang isang malaking fiesta kung saan lahat kasama, lahat nakikisalo, lahat masayang kumakain. Palagi ko po ang punto dito ay hindi yung maraming pagkain. Ang punto dito ay hindi yung busog tayo sa sarap sa pagkain. Ang punto ay hindi yung maraming kainan sa langit. Nakakasawa rin yun kung wala na tayong ginagawa dun, kundi kumain ng kumain at kumanta ng kumanta. Hindi po. Ang punto po ay yung masaya. Lahat sama-sama, lahat masaya, lahat nabubusog, lahat kumakain. Hindi po tanong kung anong kakainin doon, kung may lechon ba sa langit, kung may steak ba, kung may salad ba. Hindi po yun ang pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan, basta sa langit, masaya tayong nagsasama-sama, kasulo natin, kasama natin sa hapagkainan ang Panginoong Diyos. Baka katabi natin ang mga apostoles, kaharap natin yung mga ibang santong kakilala natin, nagtatawanan tayo, nagpabatukan, habang nagbibiruan, habang masayang kumakain. And I would want to imagine heaven that way. Lagi po kahit dito sa atin, ang punto ko minsan ay hindi kung marami bang pagkain, kung ano ang ulam, hindi pa. Ang tanong ko minsan, ang importante ko minsan, kung lahat nakakakain, kung lahat nagkakaibigan, kung lahat sama-sama, walang iba, walang malayo, walang nagugutom, lahat sama-sama kumakain. Na-imagine nyo na po bang kumain kaharap mo ang isang taong hindi mo kausap? Halos hindi mo maisubo yung pagkain pag ganun. Halos hindi mo gusto mong tignan yung kaharap mo dahil hindi mo siya kausap. Pero sa langit wala na pong ganun. Lahat nagkakakilala, lahat magkakaibigan, lahat nagmamahalan, lahat sama-samang kumakain. Kahit ano pong ginagawa, hindi problema yon. Ang problema, lahat tayo sama-samang nagmamahalan. Yun po ang larawan ng langit. At kahit dito, pwede na pong maranasan ang langit din. Kahit dito. Alam po ninyo, araw-araw nakikita ko ang langit. Araw-araw nararanasan ko ang langit. Hindi sa nakapunta na ako sa langit. Hindi po. Sa mga binibigay ninyong tulong, alam po ninyo kamakailan lang, inisip ko, baka ito na ang huling pagbibigay natin ng relief goods. Ngayong linggo po, magbibigay na naman tayo. Halos 1,000 relief goods sa lahat ng mga baryo, sakop natin. At tinitignan ko po, naubos na yung pinamimigay natin. Baka wala na yan. Hindi pa po ako natatapos mag-isip ng ganun. Baka wala na tayong pamigay next week. Baka wala na tayong i-repack next week. Abay, dumarating na naman po ang sako-sakong bigas. Kanina may nag-donate ng 10 bigas, sakong bigas. At meron pa pong parating. You know, at ito po ay langit para sa akin. Hindi man magkakilala tayo, nagkakaunawaan, may concern para sa isa't isa, may malasakit para sa ibang mga kapatid natin na hindi man natin kakilala, para tayong isang pamilya na nag-aambagan ng iba't ibang, at kanina rin po, may nagdala na naman ng isang supot na sardinas. Talaga pong hindi tayo nauubusan. Hindi tayo nauubusan. Sana po makita ito ng mga binibigyan natin, ang regalo ng himala ng Panginoon,
Sana makita rin ito, maranasan natin ng mga taong nagbibigay. Sana po maranasan natin tayo dito sa simbahan na tumatanggap sa mga regalong ito. Na dito pa lang nararanasan natin ang langit na tinutukoy ng lahat ng mga nanunulat. Kung saan lahat tayo masaya, magkaibigan, sama-sama, sa hapag ng kapagkainan ng Panginoong Diyos. Dito pa lang po, nagpa-practice na tayo ng walang hanggang pistahan sa langit, sa kaharian ng Diyos. Amen. Hindi lang po sa pagkain, tayo ay nagsasama-sama. Pati po sa panalangin, nagsasama-sama tayo. So kasama lahat ng mga intention natin, kasama lahat ng panalangin, pati po ang mga panalangin ng mga televiewers natin, mga sumusubaybay sa atin sa ating live streaming. Ating ialay ngayon ang lahat ng panalangin natin at ating hilingin sa Panginoon, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Itangan po, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring ministro ng Santa Iglesia, kapilan man sana ere pagmasusyan ing Eucharistia, king metong akaraniwan, apurado at mekanikal aparalan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring mamahala king balang balitang ning liturhiya, pagmalasakitan da sana ing akwara lang makyabe, at tuki king pamagmasusi king Eucharistia, ring sablang taong makatagon, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablang bininyagan, amaralas e sisimbang Domingo, panamdaman da sana ing danok para king sagradong die, at lumapit lang makisulo king bangkete ning Ginoo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Tanggapan na sana ng Ginoong Diyos, king kapasalamatan da po, Reng Familiada, Ray Joseph at Cecil Hinco, Casey Kenneth Tabaquero, Milo and Reina Evangelista, Annalyn Makabangon, Agnes David, Arnel and Arlene David, Narsing and Tirsing Bautista, Glenmar and Evelyn Mendoza, Jojo and Yoli Yossi, Kevin, Maria Angela and Kurt, Ricky David, Nino Jomar Chipe, Manyo family, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak. Kaya beda po reng familia tamo, reng anak tamo, reng siping tambale, ning egan-aganang papanalangin kaya katamo, ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para po ka rin kapatid mo mag-birthday, Ifelisa Tapawan, Oscar Tiamson, Ampoy Jesse Gilias, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para po king kayadwanan dari Helen Villamer, Juan Apollo Sanchez, Fidel Mendoza, Luigi Manyalak, Alan and Nenet Lapira, Rico David, Trisha Ann David, Lay Ocampo, AC Soriano, Alona Parico, Marvin Sharon, Princess Serrano, Prenser Roger Layuk, Zon Bautista, Francel Torno, Nina Bautista, Maricar Ocampo, Edwin Aguilar, Tony Rozon, Stephanie and Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Grace and Eman Mendoza, Zara Nolut, Jerry Hinco, Cecil Gozum, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para po king Kapaldananda, Vicente Ocampo, Ethan Mesa, Henry, Eli, Ampoy Peter, Bart Lim, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Leonidas Sharon, Herona Gozum, Purificación Gozum, Marco Ezequiel, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Marta Sevilla, Bonifacio Malik, Glenda Ocampo, Ace Torres, Beata Canonero, Kate Villa, Jesus Tayag, Ines Gozum, Ramon Soriano,
Francel Santiago, Francia Valencia, Glenda Vitug, Robert Dagdag, Zita David, Heidi Robinson, Clarita Nuki, Orlando Colala, Romeo Cancio, Lourdes Colala, Edward and Sharon Manlutak, Gloria Gozum, Diosdado Santiago, Adelfa Serrano, Remigio Candelaria, Teresa Arroyo, George Hinco, Noah Gabriel Morales, Princess Jade Parker, Dr. Leonardo Dunca, Lito Pintor, Ramses Rutao Sr., Maricor Between, Dennis Laureano, Patrick Esperance, Kowa Between, at Danilo Giao, ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, pagkiramdaman mo kami. At para po king kapayapan ng kaladwara ri Isidro, Shirley Corazon, Dr. Dennis Julian Fidela, Gregorio Antonia, Aquilina, Gloria Conrado, Angel Isidro, Trinidad, Eduardo Marciano, Maria Socorro, Wesley, Jerome, Juan, Modesta, Leonida, Among Jess, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Dominador, ating sablang kaladwa, ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, pagkiramdaman mo kami. At para po karinggang intention, daring manalbek, yung kakatamong live streaming, para karing pamilyada, para karing kamag-anak na magobra, karing aliwang bansa, ngayon kasalukuyan, talong-lado na po, yung kakatamong frontliners, tahimik, talangining, ipanalangin, king Ginoo. Ginoo, pagkiramdaman mo kami. O Diyos, ay pami, nasa mong akit mo keng misasan metong, king kapayapan at king tula. Kamamilatanan iting banal mong misa, agyo mo ke sanang atakwa mo keng pitipon-tipon, anting mikakapatad, anting metong a familia, lalam ning kaya kang pamaglingap, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Manalangin kay kapatid, maning kakatamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan sa Ginoo tindaon, karinggamat mo, ki kapuri at kaligaya rin kayang lagyo,
king kakatan kasaplalat ng kayang Santa Iglesia. Hoy paming miglalang, tanggapan mo lareting ayin ning kekang familia. Kaulan mo kaming matalik, ing biye pikalubmo kaya kami, at akamtan mi sana, ring kalam apeng ako mo. Hinglag yun ng Jesus, aginomi. Amen. King Ginoo manatiliya kaya kayungan. At keka Isipan niya at antimurin. luguran ng Diyos. Isipan miya at Pasalamat kaluguran. aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay pinkarapat dapat at matulid ng pasalamatan na kamparati at tuman ka rin oy pa. Diyos king alanganga, kapamilatan ng Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulat tula kaniting panahon ning pamanyubling mebye, anyang i Kristo, meging talapagligtas miya. Kapangyampang mi, ing kayang katawan king krus, ing kayang ganap a sakripisyo, meging katuparan ding sabla. Uli ni takambet ring sablang koro ding angeles, daralit ming kaya kaligayat ngamingan sasabi, banal, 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 banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mipnuim banwa at ingyato king kekang ligayo. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad siyang daratang king lagyo ning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. O Diyos, ay pami, tutukang banal, at puriming paramdam keka, ingke kaming kapasalamatan. Daraon milakya ka deting tinapi ang pong alak, at adwan ming itubot me ing Espiritu Santo, mandeti, malyari lang katawan, at daya, ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita, adaon mi keka, ing pigkalugmo, kaya kami. Ketang beging bayo yamate, kabang kasulo na laring kay kakaluguran, king karelang tauling hapunan, hinwaning tinape. Pepasalamat ya keka, pirasune, at binyene karing kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Itiyain ka na kong katawan, kami daon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay pataning hapunan, kinuwaning kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka, binyaning kalis ka rin kayong disiplos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talanganggang tipan, ami bubu para kaya kayot para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran la, ring kasalanan. Dapta niyo iti hanting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ng Ginoo, anya matulat ang ipasyag ing misteryo ng kasalpantayanan. Ipa uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kang tulang. Katmon mo kami king tulang ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi katawan at daya ng kang anak. Ginoo alakang kakalinuan ka ring anak mo, adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalain mila deng kaya kaming miyang ubie. Ganakan mula ding daralan kasakitan at lungkot, ganakan mo ding Kristyano, lupa rin lapaman, ating sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ding pakakalolo.
Maglapo kami kapag mulalan, at ang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kampen at kaya, ipang mayupayang totoo, kagumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alangang Ginipunting metong familia, abi-abi tamong mipapanalangin king Dios, karing amanong tiro na kiyakatamo ning Ginoo. Kitaan po, ipami at yubanwa, isang banyay lagyo mo. Datang ke kami, ipamahari mo, ipamintuan ya iklog mo. Ket isulit pantibanwa, ket isulit pantibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiyemo King Aldo geni, at ipatawag mo, ting salami keka, antiimpa pamawag mi. Karing mikasaw, ke kami, emo ke ipaisawul kintugso. Nune ikabus, imarot, ipami, ipami. Ikabus mo kami o kinuking sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban kay kasaw paning kaya kang pakalulo. Parati kaming mikabus king kasalanan at piligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninay kaming mitmong kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangapos. Puling kaya kayong kayaryan, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babiya ko kaya kayo. Kaya mo sa babalik nanding kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kay iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alangang Amen. King kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At keka antimurin. Matula tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo, King metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Yes, Kordero ng Diyos, ikamilalako ng kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ikamilalako ng kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ikamilalako ng kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung Kordero ng Diyos, na milalako king kasalanan na ng yato, mapalad kang itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat ikas may ngumano mo, kumayap na ako. Para po karingatsok king pibale-baleda, at bisang makinabang abe-abe tayo pong pangadyan. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, hingatyo ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka king sablambage, at pagnasan kong tanggapan da ka. Dapat pawulingin ng pinandit, era ka tanggap king sakramento. Umekamamansa ng espiritual king puso ko. Kakaulan da ka, balamo mo at kawari ka rin. At pakisad metong keng lubusan ing sarili ko keka. Sa paintulutan ing kapilan man, mikawani ko keka. Amen.
ing katawan at daing Kristo, pagdala na katasana, hindi alangang Amen. Salamat po kay choir. Baloy na po siguro, malungkot ang babalita, pero palagi ako po kailangan niya ing ma-extend niya ing enhanced community quarantine tamo kiti po king Region 3 at Kayabeya ing Pampanga. High risk tamo pa po king COVID-19. So hanggang pa pong May 15 ing kaya katamong quarantine. At pauna ko na po kaya kayo, mag-umpisa po keng tutuking Domingo, keng Domingong daratang. Maliban po karing regular misa tamong Sabado, alas 6 ning bengi, English Masya for Sunday, ang papuitang Domingo, alas 7 ning abak, para misang Domingo. Ing misa tamo po mag-umpisa next week, Aldoldo na po mag-umpisang April 29, Miyerkules. Aldoldo na mag-umpisang April 29, Miyerkules, balang alas 6 ning bengi. Puwera mo nen Domingo, alas 7 ning abak. Iti po para king novena da, reng baryong magfiesta. Ulitan ko po, hanggang pagmisa talang Aldoldo, anting pasalamat karing-karelang patulunan, alapa mo pong fiesta ngayon. So, ing San Miguel,
Santa Ursula, San Agustin, ampong San Juan Nepo. Misa pong sapong lapureng novena da. So, anting minsan namo ing novena da pong misa, magumpisa pong April 29, aldoldo ing misa, balang alas 6 ning bengi, ket mo po king pisamban. At tukyan taya rin po ing patakaran, dapat makamaskara, lapanuban deng alang maskara, at dapat social distancing po. Metong kilometro ing laot daring sisimba. So, teta mo po, sana akayabe na kayo, maski mo man karing pibale-baleyo, kareting misang novena, karing kakatamong patulunan, ampon king kakatamong parokya. At papalo ko po, maswelo tamo po, ngening Domingo, mamiyat ang rasyon pasibayo, karinggang baryong sakop ning parokya, then mo pong pakakalulu, dahil pakakalulu ilang mitidanan pong rasyon. So, kita mo po, dakal pong dakala salamat kaya kayungan. Talakad ta po, para king tauling panalangin. Itawon tayo po yung tauling panalangin para kayong buong komunidad tamo, kay parokya tamo, ring abya tamong sisimpa karing pibale-baleda, ring kaparokya tamong makatagon kaniting misa tamo, manalbe mo karing TV da, ading ganaganang kayabit amo po kaniting banalami sa king live streaming. Para karelangan, para kaya katamo, para karing intention tamo, karing taong manyawad karing kaya katamong panalangin. Anya duwan tamo ing pamamilatana, ning malugod tamong Indo, Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atya mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Panalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. ating Ginoo manatilia kaya kayungan, At keka antimori. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos at ng kekong familia. Hingip pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo mi daune, ume kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Alleluia, alleluia. Salamat King Diyos. Alleluia, alleluia. May pabengi po, salamat po king kaya kong pamanagon, mimingat ko po ang muli kayo. Good evening po. Mikit ang pasipay po ka sa alas 6 para king misang Domingo po. Salamat.